Сергей Меняйло кусӕг балцы уыд Мӕздӕджы районы. Фыццаджыдӕр ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой фидӕн аз бюджет куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бюджет хъуамӕ уа бирӕвӕрсыг ӕмӕ ӕрцӕуа раст дихгонд. Уый тыххӕй пъланмӕ пълан нысангӕнгӕй республикӕйы районты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ финансты министрад хъуамӕ лӕмбынӕгӕй бахынцой дефицит, бюджетон хӕстӕ, ӕнӕнымад хӕрдзтӕ ӕмӕ районы фӕстауӕрцгӕнӕн фонды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сергей Меняйло бабар кодта фӕхуыздӕр кӕнын районы фӕндӕгты уавӕр. Уымӕй уӕлдай, лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын нацпроекттӕ, скъоладзауты хӕрд, мызд фидыны ӕмӕ коммуналон лӕггӕдты фарстатӕм. Ӕмбырды фӕстӕ регионы разамонӕг бабӕрӕг кодта районы культурӕйы галуан. Ам хъармгӕнӕн дон, ӕввонггӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ сты заууат уавӕры. Уӕдӕ къултыл дӕр фӕзынд фазбынӕттӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, бындурон рацарӕзт дзы ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, уый. Районы разамындӕн бабар кодта проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Дарддӕр бабӕрӕг кодта Черноярская станицӕйы 200 ахуыргӕнинагӕн скъола. Ӕркаст арӕзтадон куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг районы разамындӕн бабар кодта, цӕмӕй объектмӕ ӕппынӕдзух лӕмбынӕг цӕстдард цӕуа, хъуамӕ афойнадыл срӕвдз уа.